Haksapi hi sa hi. Haksapi hi om ken tua teng zong kizo pak lo thei ta. Hi lele, hi lele. Nang thu thu i ta mai. Suak ta sa be. Zomi galkapte selung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello, Zomi dam maw? Nitumna omte a ding ta leh, nisuahna lama omte a ding ta leh, zingpha, nitakpha, ci-in ah, khut lam, khut tak lam hong len masa ing ei. Khangluite in ah, simbeng zong sim ci ciat tangzang kiguan a cih mah bang in ah, tuni in ah, kei a siam pen hi lo napi in ah, pil pen hi lo napi in ah, tuni in ah, makaite buaina vat hangin ah, kei chairman le hunpi zang dingin ah kipan ka hih manin ah, nakpi takin lungdam hang. Leitung bup ah a om Zomi, Zosuan, Zotate, leitung bup a hun siatna, gal kidona, sintheihna, mantheihna, natna, thatna, huih hoih lo, dat hoih lote kawmkal panin ah, tuni ciang dong kihong kem in ah, hong ompih biakpa Pasian tungah nakpi takin ah lungdam thu ko masa hi hang. Biakpa Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuhun tu laitakin ah hih ZPCC media panin ah thu a kigen zel, la kigen zelte, i masuante ngaihsut tak ciangin ah, tu laitakin ah i Zogam sungah lunghimawhna tampi tak omin, tuate kawmkal ah bang lunghimawh pen i hiam cih tangin ah, ei Zomite dinmun pen kician lo, ci mai ni maw, kician lo, Zomite dinmun pen kician het lo in ah, kite nek, kite tok mang in ah, hih bangin ah kiom ngeingai kawmkal ah, tuhun tu laitakin ah Zomite a dingin ah hun hoih hun pha, hun nunung pen ci mai ni, meileng bang hi leh pen, meileng kongkhak nunung pen khawng zong hi thei hi maw. Tua hi in ah Zomite tuhun tu laitakin ah hih banga i om kawmkal in ah kipumkhat in ah, lawng khat ah i luan kei ahih leh, ni khat ni ciangin ah i Zogam pen ei khut sung khawng om lo mai thei ahih manin ah, Zomite kipumkhat ding hi hang. I Zogam, Zomi pupa satsa, pupa luahsa, Zogam, Zo leitang i luah kik zawh nadingin, khangtawnten i luah kik zawh nading, i pu i pate in ah Pu Kam Haute hun lai pekin zong hoihtakin ah Zogam sung na na hum bit zo in ah, Zomi khempeuh na kaikhawm zo buang ahih leh, ei tu khangthakte in ah, pilna siamna tampi tak nei in i pu i pate sang zong pil zaw siam zaw in ah, nei zaw lam zaw in kiom ahih manin ah, khangthakte in i pu i pate i sulnung zui zo lo ding i hiam? Bang hangin Zomite tuilu tuitaw a kikhen in, ngaihsutna kibang lo in, gal le sa in ah kimu in, thu pawl tuamtuam in kikhen in kido ki-el mawk i hiam? Zomite khang lo ta ni. Tuhun tu laitakin ah Zogam le Zomi a dingin ah, hih ZPCC media pan ki-awng zel a, Zogam sungah Zomite suahtak nadingin, Zomite ei le ei ki-uk theih nadingin ah na a sem ahi Zogam galkapte thapiakna, Zogam galkapte nek le dawn ding a kipan silh le ten a vui a tang dingin ah, hih bangin ah, mun tuamtuam, gam tuamtuam panin ah phan kizong in ah, a diakdiakin ah ZPCC Fundraising Committee bangin ah ZPCC media tungtawn in ah, tuhun tu laitakin ah, Muvanlai Project in ah kinei in ah, tua Muvanlai Project a kizat laitak ahih manin ah, Zomi a kuamah peuh in ah hanciam ding hi hang. Zogam sungah gal le sate pen tam mahmah in ah ei hong do ding a likdawk bangin ah om hi. Zomite i cih Zogam galkapte, Zogam hong hu ding, Zomite hong hu ding Zogam galkapte a neih a lamte uh behlap sak ding hi hang maw. A nei lo hi peuhmah lo, a neih bel nei lua in ah behlap ding hi hang maw. Tampi tak behlap ding hi hang. An sau sungah an bung khat i koih sang bung 10 bang koih le hang pen nek cing zaw ahih manin ah, Zogam galkapte zat ding van kisam tuamtuamte Zomi khempeuh, Zogam le Zomi it ing a kici khempeuh in ah lungsim sia nei het lo, lungsim tuam nei het lo in ah, mapang khawm in ah, i kipiak siat seuseu ding i kizawn phapha hi. Tu laitakin ah, a kisam mahmah hi. I Muvanlai Project zong a kuamah takin hong hanciam un maw. I Malaysia pan bangin ah 800 team bang kingah ta in ah, ZSF a hi lo in ah mate. Ai Malaysia panin ah ZNV khop panin ah, 800, a lem 800 team bang kingah ta in ah, mun dang, mun tuamtuam, gam tuamtuam panin zong, kipawlna tuamtuam panin ah Zogam le Zomi a dingin ah, Muvanlai Project a na hanciamte in zong hoihtakin hong hanciam toto in ah, kigawm khawm in ah, Zogam galkapte a dingin ah muvanlai ahi zongin ah, kapkhiatna thai lungtang ahi zong bang zong ahi zongin ah, i lei zawh nading hanciam tek ni. Tua ahih manin ah tuni-in kei ken chairman le hunpi hong thuahto ding ka hih manin ah, siam lo, pil pen le siam pen i hih loh manin ah hong na ngaidam un. Gen khelh khak, sak khelh khak ka neih khak denden ahih leh hong na telsiam ding, hong na ngaidam dingin ah hong ngen masa ing. Tuni-in ah ka gen nop in ahih leh, tuni ciang dong ka et ciangin ah a full in hong gen, deihsakna tak tawh hong gen ding mi ka ngakngak hangin ah kuaman hong gen ngai mahmah lo ahih manin ah kei personal hual panin ah gen ding ka kisaksak ciangin ah, Zomite a ding thu hoih thu manpha tampi tak ahih manin ah, bang le bang le ZPCC tung, media tungtawn hong gen ning cih khensatna ka nei a, thulu nang khawng kong koih suk a, tuaite kong pan suk pah ding a, a masa in ah Zomite in i theih mahmah ding ah, makaite zongin mai-ah paite zong zahtak ding, thupi sim ding cih i gengen mah bangin ah, a thulu khatna ah, leitung mun tuamtuam ah i zin kawikawi ciangin ah, gentehna in ah gam nihna Malaysia hi ta leh, Thai hi ta leh, gam nihna hi ta leh, gam thumna hi ta leh pen ei ciangah a na tung zaw, a tung masa zaw mi masa tam na om ahih manin ah, mun khat peuhpeuh i tun ciangin Malaysia bang tung i hih leh Malaysia a na omsa, tua la telsa, thu le la na neih khinsa, a cuai song a neih khinsa, i lawm a gual, i muan i suante mah bel in ah, ahih kei leh US bang gam thumna bang tung i hih leh pilna siamna tawh Malaysia pan tung i hih hangin ah, US khawngah zong a tung masate thu le la na thei, experience a na nei, a cuai song a na nei masate mah bel in thu dong tangtang hi lehang, mailamah i kalsuanna ding, i tup i ngimnate zong, i sep i bawlnate zong, hun le na nite zong mate, zum kong mang kong painate ahi zongin ah, thu le la khat peuh i tuah ciangin ah haksatna om het lo in ah, amaute in ah tua i belh i suante in hong huh hong panpih thei ding hi. Ahi zongin ah amau sang kipilsak zaw, kiteisak zaw, kitheisak zaw in i om zenzen a ahih leh, tuate in ah i kisap hun ciang hong huh thei lo ding a, hong huh nuam lo ding a, hong huh thadah ding hi. Tua ciang cimawh a om ding hi manin ah, a masa in ah i tunna gamgam mate, gam nihna hi ta leh, gam thumna hi ta leh, a tung masa mi masate zahtak in ah thute dong ding in ah muan bawl ding hi hang. Amau sa kipilsak zaw a i om khak zenzen ahih leh ni khat ni ciangin ah, haksatna i tuah ciangin ah amaute in huh lo ding hi. Tua pen nambat khatna ah hong gen hi ning in ah, nambat nihna ah Malaysia i tun ciangin ah, ahi zongin ah gam thumna i tun ciang ahi zongin ah i inn dingah kitung pah lo hi maw, i lumsakna kitung pah lo in ah mi mun mi gamah kitung kiom ahih manin ah mi kiang om dan, mi kiangah tu om dan, kawl dante hoihtakin ah siam ding hi hang. A diakin ah mi kiang tung i hih manin ah mi kiangah lengna khat i hih mah bangin ah mi inn sung thute ahi zong mate, mi inn sung nupa thute ahi zongin ah, mi inn sung buaina bangte ahi zongin ah thu le late peuhmah pen khuadak kawikawi in ah mawh nading zongin ah mundang khawngah ahi zongin ah gen ciatsak in ah mate, tua danin ah om lo ding hi hang. Tua dan a i om khak zenzen ahih leh i zin tunnate nidang ciangin ah zin ding deih nawn lo ding hi maw, na tung kik nuam zongin ah zin ding deih nawn lo ding ahi zongin ah hong mudah ding, hong enkhial ding ahih manin ah tua i tunna, i zin tunnate, i omna, i hawhna peuhpeuh maw, mun tuamtuam hih pen leitung bup zong a huam hi pah hi. US lam hi ta leh, gam thumna hi ta leh, gam khatna hi ta leh, mate, gam nihna hi ta leh, a vekpi in a huam hi. Tua ahih manin ah mun khat peuhpeuh a i pai ciangin ah, zin i tun ciangin, i omdan, kawldan siamin ah, inntekte ahi zongin ah, inn neite, lo neite ahi zongin ah, tuate zahtak siamin ah, amaute i deihna bangin ah, amaute nuntak dan ahi zongin ah, hoihtakin om khawm ding hi hang. I mi inn sung thu peuh, mi nupa kal kinialna ahi zong, kikham nialna, kisiatna ahi zong, i theih khak a om phial ahi zong, hong kigen ahi kei phial leh, gen in ciang kisawl ahi kei phial leh, mun tuamtuam ah genkhia in ah kamlawt lo ding hi hang maw. Tua pen leitung mun tuamtuam ah zang thei le hang Zomite tu hun tu laitakin ah thusia tam kawmkal ah Pasian in thupha hong pia in ah Zomite, zin le leng in hong kideih in ah zin le leng do hong kihanciam mahmah ding hi ci-in ah tua tawh a nihna hong gen pah thamtham hi ning in ah, a thulu thumna ah mate, i vaksuk i vaktohna khuasungte ah, mate, khuasung i vaksuk i vaktohnate ah kidawm ding, koici dan ah om ding hiam cih ciangin ah, Gentehna in ah hih zong mun tuamtuam gam tuamtuam a na huam kha hi a, gam khatna, gam nihna, gam thumna hi ta leh Zangkong khawng i pai ciang ei Khamtung pan a pai ahih manin ah taw kitaw lua mahmah in ah, Zangkong khuapi sunga omte omdan a kiom lo in mi mit dong theithei ding in ah kiom in ah, bus tung khawng i tuan ciang ahi zongin ah Zangkong hi ta leh gam nihna, gam thumna ciang hi ta leh amau munah a na omsa mi gam mite kizahtak lo in ah, mi pawlkhat in ah gam amau pen khangno pipi hi napi in ah meileng tung hi ta leh, bus tung hi ta leh tu in ah, tu bilbel mawk in ah mai khawng a putek pitekte khawng a hehpih huai mite khawng a om ciangin ah awl het lo in ah amau tu bilbel mawk hi. Tua dan om het lo in ah gentehna a diakdiak in ah hih Malaysia bang hi leh pen, ei pen gambel kihi in ah card nei lo zong tampi tak kiom in ah khuasung i vak ciangin ah kidawm mahmah ding hi hang. Mite in hong mudah mahmah, hong enkhial mahmah kawmkal ah khuasung i vak ciangin ah meileng bus khawng i tuan ciangin ah gam mite bang i mai khawng a hong om khial lai leh i zahtak huai mite i tutnate awn in ah tu o ci in ah kawl tangtang in ah tua bangin ah zahtak bawl ding hi hang. Zum khat i pai ciang, zato khat i pai ciangin ah kigual hi hang a, i nung khawng ah ahi zongin ah pitek putek khat a om leh nek ngaih in mate, deihsak in ah i mai-ah koih in ah amaute masak ding hi hang. Tua hi leh pen mite in hong etkhialhna, Mikang gam hi ta leh, Kawl gam hi ta leh, hih gam nihna ciang hi ta leh a gam nei mi inntekte in ah hong it in hong pakta ding uh a, amaute in hong pakta hi leh pen i omna ah, i omna khempeuh a nuam ding ahih manin ah tuate zong hoihtakin pilvang ding hi hang. Tua ciangin ah a thu lina ah hi leh mun tuamtuam gam tuamtuam mah ahi in ah, Mikang gam hi ta leh gam thumna ahi zong Mikangte in zu kham in ah khuasung khawng a awng in ah, kitom gawp lo mate, mi khawng tawh kitawng in zu kham kawm in kitawng het lo hi. Tua mah bangin Malaysia gam deuhdeuh bang pen, Malaysia gam mite pen amau pen zu ne gam hi lo in ah a siangtho gam ahih manin ah inntekte omdan kawldante hoihtakin ah telsiam in, USA zatep tep le muam a dong ah ahi zongin ah tuate i zat i zang phial ahi zongin ah kilawm a kituakin zang ding hi hang maw. Amau gam mite in ah siangtho taka om ahih manin ah zu le sate kham in ah mi mai-ah etlawm lo takin i om ciangin amau hong mudah in hong enkhial uh hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah, i omna khempeuh ah, a diakdiak in Zomi khempeuh in ah i omna khempeuh ah mite etteh tak dingin ah om ding hi hang, siangtho taka om ding hi hang maw. Gam mite koici dan a om uh a, koici dan a khuasa uh hiam cih dan in ah hoihtakin ento in ah amaute i om bangin ah om in ah amaute et theih ding, hong etteh theih ding phial zah dongin i om theih ding hanciam ding hi hang. Tua hi leh gentehna in ah ei gam nihnate bang pen, dawi ha bang kal ah kiom ahih manin ah tuhun tu laitakin ah kimat kihen om i cihte pen gam mite in hong en thei lo in ah, hong mudah in hong enkhial in ah hong complain in tua huhau in ah, buaina om in ah hong kimat le hen om ahih manin ah tuate zong tawmtuam ding hi maw. Khuasung omdan, zu kham in ah zankim zankhang awng in ah i veng i pamte nawngkai takin gamlum takin ah mi mit dong a i om khak zenzen leh koikoi ah leitung bup ah kuaman deih lo ahih manin ah tua dan a zu kham i cih pen i zi i ang a hong lumte nangawn in zong deih het lo hi maw. I tate nangawn zong i deih het lo ahih manin ah tuate khempeuh i kipelh theih nadingin ah i tep i muam a, zu le sa i kham phial ahi leh zong omdan kawldan siam in ah om ding hi hang. Tua ciangin ah nambat ngana ah, Malaysia gam ah nasem ding a pai i hih manin ah, UN ngak kawm nasem kawm i hih manin ah i ma ah na omsa, i nasepna a omsa ahi mi luite pen zahtak ding hi hang maw. A masa in ah zahtak ding, simmawh bawl lo ding, boss-te kiang khawng a hek lo in ah, a mawh loh napi khawng in ah amau panmun suan nuam in ah hek lo ding hi hang. Tua ci-in hong cih leh hoihtakin ah mang ding, thalum tawh hong hih ahih leh boss-te kiang tai ding cih loh ngal. Amaute hoihtakin ah hong hilh theih nading, i nasep i siam nading mate, i theih lohte hong hilh nadingin ah amaute thu mang in ah amaute hoihtakin ah etsiam ding hi hang maw. Amaute mai etsiam, mai et ding zong ci khang, amaute mit tawh kituakin a om khawm ding hi hang. Tua hi leh amaute hong it in ah na nasep na siam lohte zong hoihtakin hong hilh in ah nasep siam baih ding hi teh. Tua ciang zong na khasum amau hong pakta hen lai leh boss-te kiangah hoihtakin hong gensak a hi leh na khasum zong khang in ah, na omdan zong board ten hong pakta in ah nuam ding hi maw. Mun tuamtuam hih pen Malaysia gam bek hi dek suai lo in ah leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah nasepna khat peuh pa i om, i lut ciangin ah ei sa mi lui zaw in ah om ahih manin ah tuate khempeuh a ding ah deihsakna tak tawh hong gen ka hi hi. Tua mah bangin ah Zomite in hih pen zang siam le hang hoih mahmah ding a, mi pawlkhat in mi luite khawng zahtak lo in simmawh bawl in, board te kiang khawng a mawh nading zongzong in tai in ah, awl kiat tai, tai kiat theih nading in ah zah dong in ah hanciam hi maw. Hih pen nasepna bek lo in ah gam le minam nasepna nangawn dong ah a vekpi a kizang thei ding a, a huampi a kong gen ahi hi. Tua ciang nasem in ah, nasep kim lai in ah, pawlkhat in ah nasep thadah man ahi zongin ah, mite, a man thadah ahih manin ah daileng kineih in ah daileng buk a tutu mawk in ah ama daileng kawmkal in ah a lawmten ka nasepna nasem ding cih lametna tawh a man daileng kineih den kei in ah thadah den mawk hi. Tua dan a i om khak denden ahih leh pen i nasepna kitai zo lo ding hi maw. Tua dan tampi tak hang in ah Malaysia gam hi ta leh mun tuamtuam gam tuamtuam ah nasepna khat peuhpeuh ah mite pahtak, mite deih kingah het lo in ah a tawpna mite in hong huai in ah thadah hong sa in ah nasepna pan hong kiuhkhia thei, board te nangawn zong kiuhkhia thei ahih manin ah Zomite tua dan a thadah sawm kei ni. Tua ciangin ah a gukna ah kong gen nop in ah, a diakdiak in ah Malaysia te a ding kong gen nop in ah, hih Malaysia gam pen ahih leh i omna gam pen Tapidaw gam hi lo in ah Islam bata gam ahih manin ah omdan khawldante siam ding hi hang. A diakdiak in ah biakinnte, i biakinnte ahi zongin ah lau hang bang hang i cihna het lo in ah, hih Islam bata biaknate genkhiatna mate, dona kammalte zang het lo ding hi hang. Khuasung i vaknate ahi zongin ah mun tuamtuam i tutnate ahi zongin ah zang kha het lo ding hi hang. Tua ciangin ah a diakdiakin tu laitakin Middle East sungah buai mahmah hi, Palestine le Israel te buaina vai, khamulsaute le Israel te buaina vai peuhmah, mun tuamtuam gam tuamtuam a i gen khak het loh ding tua zong hong deihsak mahmah hi. A diakdiakin Malaysia gam pen Islam gam ahih manin ah i omna gamte zahtaksak ni. Amau biaknate zahtaksak ni. Ei ate it kawmin amau ate zahtaksak in ah it bawlsak ding hi hang. In amaute zakna khawngah Israel le Palestine buaina khawng peuhmah gen kha het lo ding hi hang maw. Amaute gam bela om ahih manin ah tuate i gen khak loh ding hanciam ding hi hang. Israel te gum khang i cihna hi lo, it khang i cihna hi peuhmah lo in ah, hih khamulsaute biakna Palestine te gum khang bang khang i cihna het lo in ah i omna khuahunte hoihtakin ah en in ah hih ding hi hang. I kampau khelh khak ahih leh amau gampi law pen khauh mahmah ahih manin ah gentehna in ah thong khawng kiat bua le bata hi vai thong kiat bua le pen kum tampi tak hong kia thei banah amau bata hi sawka muh, bata hi sawka muh pen teidan mate, hahdan suang tawh den lup zah dong ahih manin ah i omnate ah biakinn khawngah suakta tang ci-in ah amau Islam biakna ahi zong Christian biakna i kilamdangna khawng ahi zong in ah gen sepsup se lo ding hi hang. Ei upna, ei upna bang in ah gen ding hang a, i gam, i omna gamte i biakna khawng peuhmah gen siatsak lo ding hi hang. Ci hih Malaysia panin ah hih vai tawh kisai in ah ahi zongin ah leitung mun tuamtuam a kizang thei ding thu le late zong hih sung pan kong gen khak, a nek ding a kilawm ahi zong mate zat theih dingte peuhmah na na zang siam un, hong na laksak un. Tua ciangin ah no bil tawh kituak lo a om khak denden ahih leh tuate khempeuh zong ngaihdam bawm na na khiatsak un ci-in ah ken hih teng tawh hun hong kum hi ning ei. Tu-in ah a man khat peuh in ah hong na letsak un ci-in ah hong thum ngei leh lungdam ngei. Hih teng tawh ken ka hun hong mansak hi ning ei maw. Hong zom suak pak mai ve, Pa Sam om nai lo lek lawm maw? Aw, ina, tua ka gen teng khempeuh, Zomi khempeuh a telsiam ding le a ngaisiam ding ina hong en pha pai. Ei Zomite pen mun tuamtuam, gam tuamtuam a i om ciang ina kitel, bang dia, om dan, khaw dan kisiam het lo ina mate. A minam vai ta le, a ingandi vai, a minam vai ta le, om dan, khaw dan kisiam het lo ina, mite lakah i om ciang ina, hi bakbak, tua bang dinmun ah i om ahih man ina, ei Zomite in milak om dan, khaw dan siam ina, i kim i pam tawh kizop dan, namdangte tawh kizop dan, a diakdiak ina, ei hong langpang lote tawh kizop dan ahi zong mate. Siam ina hi lehang i omna mun khempeuh ah zong kita ding a, mite it zong kingah ding hi. Tua ciangin kong gen nop behbeh ah, zom suak, zom kikkik hi lehang, ia hong khek ding kuamah om pak lo ahih man ina, tuate ngak kawm in maw. A diakdiakin leitung mun tuamtuam ah ei Zomite kitheh sangin i omnate ah i minam vai mah hoihtakin ah ngaihsun ding hi hang. I minam a ding mah hoihtakin ngaihsun ding hi hang. Mite a ding peuh sem ina, buai lo ding hi hang maw. Ei Zomite a ding ah Zomi kici i hih leh Zomi khempeuh kipumkhat nading hanciam ina na sem khawm ding hi hang. I ngaihsutna a kibang lote ahi zong ina, ni khat ni ciang nong kibang ngeingei ding, tungta kutu a kiman ding, banah ankuang um khawm dingte ahih man ina, i ngaihsutna tuhun tulaitak bang ka ngaihsut ciang online social media te ah kidona tampi tak om ina, tuate khempeuh pen bang hang hiam cih leh i tualniam man hi. A diakdiak ina, zan mah khawng a online hong tu, hong online thei pan pawlkhat, mi pawlkhatte, tuate ina thu le la online zat dan siam lo ina, min ngah nading ahi zong ina, gentehna like le share, comment ngah theih nading, tuhun ciang ina Facebook sungah sum le pai zonna hong kikoih ina, sum zon theihna ci ina, sum muh theihna ci ina, Facebook sungah ut le mal teng gen ina mate, thuman lopi khawng kimawhsak, thuman lopi khawng kimawhpaihna cih khawng ahi zong ina, a kilawm lo, social media gen ding, gen huai lo thu tampi tak kigen khia ina, tuate hang ina i minam sung tampi tak kitelkhialhna hong om hi. Tulaitak bang ina kei bang ka theih honpi khat om ina, kilawm sa het lo hi. Pil mah le siam le thei mahmah ding a ka upmawh mate, thu khinkhai thei mahmah ding a ka upmawh mi pawlkhat pen hong haipau meuhmeuh mawk ina, online khawngah min ngah nopna man ina, zum mel thei het lo ina, maizum mel, zahtak mel thei het lo ina, i makaite khawng hong gensia dikdek mawk ina, a diakdiak ina Zogam le Zomi a dinga kipiakhia hi. Zogam galkapte nangawn hong pui samzah dong ina hong om mawk uh hi. Tuhun tulaitak ina i theih ding ina, Zogam galkapte i cih pen, ei pen inn hul lo hul sungah nuamtakin om hi hang maw. Guahzu daikai thuak het lo hi hang. Zogam galkapte pen Zogam le Zomi a ding ina it ina, Zogam le Zomi a it pang ina, thosi thovai, guahzu daikai nuai-ah, gal le sa mai-ah a omte ahih man ina, amaute thuaknate zahtaksak ni. Amaute sepnate zahtaksak ni. Amaute ina Zogam le Zomi a ding ina hong pang ina, Zogam bup a ding hong pang, Zomi bup a ding hong pang ahi hi. Tulaitak ina nang le kei a ding hong pang ahi hi. Nang a langpang pa a ding zong a pang ahi hi. Tua ahih man ina Zogam galkap khat peuh ahi zong ina, Zogam galkap khempeuh hoih kimin teci khang, mihing i cih pen vantung mi hong kumsuk ci peuhmah lo ahih man ina, vantung mi banga siangtho hi het lo in, mihing nuntakna, leitung si le sa tawh khialh theihna zong om ding, mawh theihna zong om ding hi. A khial lo kuamah om lo ding hi maw, leitung si le sa tawh. Ahi zong ina, hih leitung si le sa tawh a piangkhia hih Zogam galkapte pen khial thei uh. Hih khial thei, ta khial thei ahih manin tuate khempeuh telsiam ina, amaute khat i tatkhialhna hang ina, a vekpi ina mudah het lo ina, enkhial het lo ina, simmawh ko het lo ina i om ding tua pen kihanthawn phapha hi hang. Mi pawlkhat ina Zogam galkapte mi khat i tatkhialhna hang ina a vekpi in ah enkhial in ah mudah mawk hi. Tua dan a i om loh ding zong kideihsak phapha hi hang. Tua ciangin ah i makaite mahmah maw, gengen mah bangin ah leitungah makai pen thupi mahmah hi. Makai thupi mahmah hi maw. Makai thupi hi. India gam bang pen amau makai pau thupi mahmah hi ciangin tun India gam suahtak pa bang pen thupi mahmah hi. Makai cih pen thupi hi. I mai, mipite mai a pai in ah a hih theih bangbang a pil a siamna sit lo in a veina tawh na sem in ah ma pangte hi a, amah sang a makaite sang zong a pil zaw zong om mah ni. Ahi zong makai mi masa cih ciang thu na mu masa in ah, tua thu a na mu masakna hangin ah, theihna tampi tak, thuakna tampi tak na na mu kha in ah, na na thei kha in ah, tua hu hau in ah Pasian zong sathau na ne in ah, makai teng sathau na ne in ah, tua hu hau in ah makai zong semte hi man in ah, makaite simmawh kha lo ding hi hang. Makaite i simmawh kha ahih leh, i zong ni khat ni ciangin ah makai i hun ciangin ah mite nong zahta lo in ah, tua in i makaite zahtak lo simmawh mah bangin ah, mi ni khat ni ciangin ah mite i nungzuite nong simmawh in ah hong zahta lo ding hi. Tua ciang makai i nam sung deuhdeuh bangah i minam makaite i zahtak kei ahih leh, namdangte zong ei pen hong pi mu het lo ding uh hi maw. Hong pi mu het lo ding uh a, hong neu mu mahmah, hong simmawh mahmah ding hi. Makai nu le pa zahtak ding, makaite zahtak le hang, i kim i pam a hong mute in ah zong ei zong zahtak pah in ah mi mai-ah kimaitang ding ahi hi. Tua ahih manin ah i makaite mahmah a mapai theih nading, at lo i saknate ah, a deih i hawmthawhnate ah ma hong pai theih nadingin ah, hong mapai theih nadingin ah thu ngetsak in ah thupha piapia ding hi hang. Gen siasia, pui samsam het lo ding hi hang. I makaite it in zahtak ding hi hang, thu dong ding hi hang maw. Makaite kong thu dong lo in ah ei ut ei mala i om a, ahih khak zenzen ahih leh i makaite in ah hong pantah nuam lo ding a, a tawpna ciangin ah ei pen i theih zah tawh tul in ah, mate, theih ban nei nawn lo in ah a tawpna ciangin ah hai ding hi hang, mate, a tawpna makai dinmun dong tung zo nawn lo in ah nungzui dinmun ah om suaksuak ding hi manin ah, a masa in ah hong makai koi mun koi mun ah biakna hi ta leh, biakna zong, pawlpi ah zong i makai i siate zahtak ni. Kipawlna khat peuhpeuh zong makaite zahtak ding hi hang. I mipil misiam, i mai-a pai masate makaite zahtak ding hi hang ci-in ah ken hih teng tawh hong na khum hi ning ei le. Hih tengah Pu Thawng Zam hong dok ta hi manin ah, Pu Thawng Zam tungah i hun vai teng kha khempeuh ap nei den bel, hong laih thei om pak kha le ci-in ah, mi ka hun kong na hial bawh la, ahi zongin ah hong kuam man pak om lua hi manin ah ken hong zom thei pak hi in ah, hih mah bangin ah kong gen pak mah bangin ah, ko pen hih lai-ah ngawngawngte pen a man pen hi lo, kei zong nasem pai kawmkawm maw, tua kawm ah hong tui hi in ah, i makaite zong kuamah tek a man hi peuhmah lo, nasep kawmkawm mah, nasem man khintet, kisil zong kisil man lo khawng ah zong thu tampi tak om ding, tho phet khawng zong om ahih manin ah, kuamah tekin nong na telsiam ding hi ve in ah, a vei man hi, a it man hi ci-in ah nong na telsiam ding hi ci-in ah, cancel sak salam le mawhmaina ngaihdam pawm ah na na khiatsak un, tak tek khempeuh na na laksak un ci-in ah, ken teng tawh hun khum ni ei. Lungdam ei le Pu Thawng Zam, nang len to le maw. Ai ve, lungdam ei, Peter, thupi ei, zang nop mahmah ei. Nuam hang ei. Gam le minam veina tawh pil man siam man hi lo in ah, hun le ni tampi tak bei in ah, i mi i sa i innai veina tawh nasepnate zahtak huai le thupi thei mahmah ci-in ah, lametna nei hangin, tua mah bangin ah online a hong etsak lawm le gual, nu le pa kuamah peuh ten zong, tha nong piak tangtang man un ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hin tuni pen Kawlgam a ding ah, Asia lam a ding ah Saturday, Sani ni hong hi in cin ah, ko US lam a ding ah Friday nitak hong suak in cin ah, Peter in zong hun tampi tak hong zang khin in, hun zong zang to zihziah lai ni ei. Tua ciangin ah hih lai-ah tu laitak September 24, 25 kim ah lepchia om dih hi cih khawng leitungah thuthang tampi tak om in ah, tuate khawng kikupna nei to leng hi lo dia maw, Zomi. Tua Lai Siangtho khawng siksan in ah, hih lai-ah Pu Hau Mungte, Sia Sian Pute khawng zong om lai uh ahih manin ah, holim khawm to zihziah lai ni ei cih a masa in a gen nuam hang ei. I theihsa mah bangin ah ZPCC masuan nasepna mabante i theihsa mah bangin ah Pasian hong hehpihna tawh mite muhna le a kilang khapi in ah sep pah, a kilang pah vava a om loh hangin ah i Zomi movement ahih kei leh i policy om bangin ah a kikalsuan to ciatciat hi in ah, Pasian hong hehpihna tawh maban a kizom toto bek tham lo in ah, a diakin ah Federal Affair lam tawh kisai ahi zongin ah, Alliance lam tawh kisai ahi zongin ah, maban limci le a lawphuai mahmah thu le la pawlkhat zong Pasian hong hehpihna tawh a kimu toto thei bek tham lo in ah, i makaite zong khualzin gamvak in ah, leilu leitaw ah a vakvak, gam le minam a ding ah a zinzin uh hi in ah, amaute zong Pasian hong hehpihna tawh a maban hong zom toto thei uh suak in nakpi takin ah lungdam hang cih tuni in ah gen nuam hang in. Nainganzi politics i cih bel thakhat thu a gen pah biakbuak le a kilang kha pah ziaizuai cih nam hi khol lo in, a damdam a, a policy siksan a kalsuan ahih bangmah a damtak a i movement pen a pai toto ahih manin ah, khat veivei numei naupang in ah i lawp, ahih kei leh i motion khat tawh i ngaihsut tak ciangin ah, i sep i bawlna khatpeuh lawhcinna, ahih kei leh a matutna khatpeuh ngah to pah zaizai, mipi muh theih ding ah a om pah zaizai le kilunggulh in, tua bek hi lo in ah ei a kuamah tek in zong i lunggulh hi. Ahi zongin ah Kawlgam nainganzi cih bel i theihsa mah bangin ah, mualtung mi party tuamtuam, thautawi tuamtuam, kum 70, kum 80 a nasemsate zong tuni dong mah in ah hih hi cih mualsuahpih ding bangmah a mu nai lo mi tampi tak om in, tua ahih manin ah kuamah i Zomi movement ah lungkia lo in ah mapang khawm to ding hi hang, hanciam to ding hi hang, a kuamah tek thasan khawm ding hi hang cih tuni in ah online a hong en a kuamah peuh tungah tha hong pia nuam ing in. I theihsa mah bangin ah Zomite kipumkhat theih nading, i ki-it theih nading le i thahat theih nading in ah, online cialpi Zogam Zomi itna veina tawh i nasepnate tu in ah nitak 300 bang hong cing hi in ah, tua sungah Pasian hong hehpihna tawh i movement-te le i Zogam thu le late zong a thei lo kuamah kiom nawn lo ding. Ahi zongin ah tua sungah kipumkhat nading, i pankhop theih nading lunggulhna tawh pil lo siam lo sa mah in ah a kisem toto ahih manin ah, itna veina tawh nasepna ahih manin ah, a kuamah peuh in zong kicimtak lo in a tha i kipiak to zel ding. Tua mah bangin ah ZNV Corp sungah zong hong lut nai lote hong lut un. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah Muvanlai Project ci in ah kitangsam Zogam a ding in ah i van deih tuamtuamte i ngah zawh nading zong Muvanlai Project ah zong kihel un la, a member hong lut nai lote hong lut un. Kawlgam vaigam ah sim le mal ah om Zomite gam le lei a ding in ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang cih tuni in ah thakin ah kizawn phapha hang in, i Zoom sungah hong tu seppih lawm le gualte tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, mailam ah hanciam to zel ding hi hang cih tuni in ah tom in ah gen nuam hang in. Pu Hau Mung, na lem hiam o? Topa min tawh lungdamna thugen teci pangin ah a zin kawikawi khat na hihna tawh kizui in ah, na ready a le tuni tak lepchia vai tawh kisai tawmkhat Lai Siangtho siksan in ah hun hong la lecin ut ve ang aw, na lem hiam o? Pu Hau Mung lem lo maw? Ni mu khin maw? In a lem lian kei a le nakpi takin a nuam hang ei guai, tuni hun zatna le mailam ah i lunggulhna bangin ah hong senpi a le galkapte zong kal khat khat vei ahih kei leh kal nih ciang khat vei cih bangin a thugenna hong neih zel dih uh i lunggulh hi in ah. Ahi zongin ah internet lai, phone lai hoih loh manin ah ngaihsut bangin ah hong lut semsem thei kei uh in. Tua khat na na telsiam un la, mai kal sungah zong a lem a le makaite hi ta leh, Zogam galkapte tung pan hi ta leh, tak ciangin ah Federal Affair panin ah makaite tung pan hi ta leh thugenna tuamtuam hong om toto dih suak in, mailam ah kuamah tekin ah tha pia in ah mapang khawm zel ni cih tua khat tawh ken tha hong pia nuam leh kigen nuam hang in ah, nakpi takin ah lungdam, hun zong hong sau pian ta in ah, nitak hih lai-ah Sia Sian Pute ahi zongin ah, Pu Hau Mungte ahi zongin ah, hong lem thei pak lo uh suak in, amau zong buaina tuamtuam tawh in tuni hunte hih ciangah hial bawl to hi ni in ah, nakpi takin ah lungdam hang ei. Hong na share sak tangtang vo, star nong na piaksak un la, mailamah minam vai ahi zongin ah, Kawlgam nainganzi politics sawl lo a hong kiteelna hong nei dih Kawlgam sungah election tawh kisai ahi zongin ah, Kawlgam sungah i mi masate tungah interview nate a kipanin ah, Kawlgam nainganzi le a diakin ah tu laitakin ah Kawlgam sungah leitung sumpiang a ki-iplah mahmah ahi Sente hitaleh, India hitaleh, America hitaleh in Min Aung Hlaing hopih in ah i Kawlgam leitang a iplahnate uh a kipan tua vaite khawng zong maikal sungah holimna le interview na nasa takin a neih sawm i hih manin ah tha kipia tangtang ni. In Zomite Pasian hong hehpihna tawh Zomi nainganzi Kawlgam politics tawh kisai in ah nainganzi sem taktak pen ZPCC bek mah om ahih manin ah hih zong a kuamah tekin ah i phungvuh dih nakpi takin ah thupi hi. Tua lo community tuamtuam, fundraising committee tuamtuamte bel ahih leh, amau pen fundraising community ahih bang mah in ah tua tawh kalsuan hi in ah, i ZPCC nasepna i cih bel, Kawlgam politics, Kawlgam nainganzi sem taktak ding in ah 2019 pah khit ciangin ah hong dingkhia kipawlnapi, organization pi khat ahih manin ah tua pen mi kim in ah kitel kim lo, kitheikhial kha zel ahih manin ah tua zong i theih kim dih nakpi takin ah kihanthawn hang ei. Nakpi takin ah lungdam in ah thungetna nei ni. Tua tawh tuni tak i hunte hial bawl ni maw. Itna le vangliatna tawh kidim vanglian Pasian, tuni in ah Zomi in nong bawl a, Zomi in thupha nong piak man na tungah lungdam kong ko uh hi. Leitung kiu li a om Zomite itna veina tawh Topa Pasian, tuni in ah ZPCC aw social media in, Topa Pasian nasepnate nangman tuni ciang dong nitak za thum bang hong kalsuanpih in, live bawlnate zong Topa thusia lasia le hunsia tampi takte lakah nangma tonpihna, nangma ompihna hangin tuni ciang dong nong kithuahpih, nong ompih manin ah Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Bek tham loin ah Topa live sungah internet lai computer a lente hitaleh, Topa Pasian media nasep a semte, tanu tapate hitaleh, sum le pai kitangsapna munah sum kaikhawm in, giming tawling ci het loin ah Topa nasem kawm mah, gimpipi tawlpipi mah a, a sem a bawl gam le lei itna veina tawh a kipiakhia i lai-ah seppih lawm le gualte hangin zong Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Bek tham loin ah Topa hih online nasepna ah nisimin tha hong piate hitaleh, sum le pai tha le ngal tawh hong panpihte hitaleh, comment tuamtuam, star tuamtuam tawh tha hong piate hitaleh tungah a lamdangin Topa nangma hoihna, nangma ompihna le nangma kiang pana a lamdang nuntakna thak le lungdamna thak na ngahsak inla, mailamah Zomite ka kipumkhat semsemna uh, ka ki-it semsemna uh nangman hong suaksak ngiat ta in. Hih nainganzi politics nasepna makaite tungah zong nangman thupha hong pia inla, Kawlgam sungah lumlet zo dih leh Topa, Kawlgam sungah Topa Zomi ka hihna uh a lamsang zo dih leh, ka lungtup uh ahi Topa gam khat leitang khat, state khat ah ka din zawh nading un ah Topa nangmah in ka makaite tung uah zong pilna, siamna, thahatna, thagui thatang a kipan sum le pai a kitangsam thu le late ah nangmah Kha Siangtho in hong panpih tawntung ta in. Bek tham loin ka gam ka lei uh a kem a cing Topa Pasian Zogam galkapte zong nangman thupha hong piaksak in. Gal laksa lakah Topa thusia lasia lakah nangma ompihna hangin Topa vantung mite in giahphual satin amaute tawh tengkhawmin, tukhawm khawlkhawm, nekhawm dawnkhawmin, Topa Pasian aw, nangma kiang pana hong pai vangliatna kha tha bek tawh gualzawhna na ngah ding uh na cih mah bangin tuni in ah ka galkapte uh Topa Pasian nangma kiang pan hong pai vangliatna tha tawh nangman hong nisimin ah hong tuamsak inla Topa nangman hong kepsak tawntung ta in. Aw Topa, Zomite sungah ki-etkhelhna, kitelkhelhna, kilangbawlna, kigensiatna le thusia lasia khempeuh beimangin ah ki-itna le kithutuahna le kipumkhatna tawh mailamah ka masuan uh nangman lo honsak inla, aw kalsuan khawm, khut khat tawi khe khat khai bangin ah Topa, gam le minam adingin ah na lianpi a semkhawm zo dingin ah nangman thupha hong pia inla, Topa khat le khat kihawmthawhna, aw ki-etkhelhna, mawhnate Topa Pasian aw, kimaisak in ah Topa, Khazih sungah unau pumkhat bek hi loin ah, unau khat, sa khat, beh khat, phung khat, Aw laigui zom khat ka hihnate uh a thakin telin, Khazih hangin tua itnate pomin lenkip in ah Topa Pasian a kithutuak ngiat Zomite nangman hong suaksak ta in. Leitung bup a om Zomite hih hun nunung sungah thusia lasia le leitung siatna lakah nangman hong kem inla, nasep silbawlna lawhcin daupaina, sum le pai zongte tungah lawhcin daupaina le pilna sinte tungah Topa pilna, cimna, hauhna thupha le, aw Topa Pasian, nangma sung mahmah lungnop khamuanna a thak ngah ngiatin, Topa Pasian aw, nangma sungah lungdamna a ngah taktak mite in ah mi muhdahna le mi huatna le Topa, aw, ennate om nawn lo, itna bek mah tawh Topa Pasian lei a kipasak zo ngiat ding nangman na tate thupha hong pia inla hong ompih ta in. Tuni ciang dong Topa ZPCC nasepna, media nasepna hih ciang nong kalsuanpih manin Topa lungdam ung. Tuni hun le vai khempeuh zong Topa thusia lasia om loin a kipat a laizang a tawp dong nuamtak nong gualzawhpih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni a ka genkhiat uh thu le la khempeuh zong Topa Zomite ading thupha hong hisak inla, a gim a tawl, aw, na tate tungah zong nangma kiang pan hong pai tawldamna thupha, nopna thupha, daihna thupha hong tungsak ta in. Lungdamna ko in Jesu min tawh thu ngenin nangmah khut sung kiap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam ei guai, hong etsak thangpia a kuamah peuh le mailam hong etsak lai ding lawm le gual, nu le pa kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ei. Sun pha zan pha unla, Topa thupha unla, star ahi zongin ah, piakkhiatna tawh ahi zongin ah tha nong pia ziahziah lai vo cih kizawn phapha hang ei. Shalom Zomi. Bye bye.